يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذين تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Premie khoutba nou fer isi, dan masjid la, pou sa lane la. Nou trouv ki boukou bann zanfan ki rant lekol, premie semenn larantre. Ek nou trouv lot kote osi, kot nou ena boukou bann paran ki zot plengne konsernan zot zanfan. Boukou bann paran dir koumsa, zordi zanfan boukou move. Donk, seki vinn avek nou, seki nou apel parenting. Savedir rol enn paran e sirtou kouma sa paran la, li pou grandi, li pou elve sa zanfan la. Mintnan, kan nou pe koz konsernan grandi enn zanfan, boukou paran, par exanp, legliz li, avan li pou fer maryaz enn koup, li pou fer formasion. Savedir, avan maryaz, ena formasion avan, ena ledikasion paran, li. Donk, parey, dan din, Allah Taala finn anvway bann profet. Bann profet, Allah Taala pa finn swazir bann anz. Kifer Allah Subhanahu wa Taala pa finn swazir bann anz? Parski ena bann fonksion ki insan li fer, anz li pa fer. Par exanp, anz li pa manze, li pa bwar, anz pa gagn zanfan mem. Me tandi ki Allah Subhanahu wa Taala finn swazir profet, kan li enn profet, li enn insan, bann profet, zot ti bann papa, bann profet, zot ti ena zanfan, bann profet, zot ti bann edikater, zot ti bann profeser, zot ti bann formater, zot ti bann reformater. Donk, tou sa bann kiksoz, bann fonksion ki nou, insan, ki nou pe fer azordi la, e sa bann profet la, se bann role model. Savedir, nou bizin kopie sa model ki zot, zot ena la, kifer, lerla, a se moman la, nou pratik lor la pou nou kapav grandi sa zanfan la. Mintnan, pou enn zanfan, boukou paran, zot pa kone mem zanfan la ki drwa ki ena lor li, li pa kone limem ki drwa ki ena lor zanfan la. Nou trouv enn zanfan, li pou bizin donn li boukou letan, kouraz, paran la, li, li pou bizin depanse lor zanfan la. Si paran la, li pa donn zanfan la so hak, savedir kote depans, nou ena de extrem. Ena enn paran, li, kot li tro depanse lor zanfan la. Sa nou gagn bann paran ki ris, ki ena kas. La, li mal elve zanfan la. Zanfan la pa pou konn valer kas. Par devan, nou trouv zanfan la ki li fer li. Savedir tou bann dibien ki sa paran la, li finn akimile pandan enn lavi net, kan li finn ariv ler pou sed sa zanfan la, pou zanfan la, li kapav detrir, li detrir sa dibien la. Kifer, zanfan la, li, li pa finn kone, paran la, li finn fer enn seminman, li petet li ti mizer, apre sa, li finn vinn ris, li finn konpran soufrans gagn larzan la. Zanfan la, li pa finn konn sa, li tro gagne. Lot kote, si sa paran la, li pa depanse lor zanfan, savedir li avar, kot zanfan la ena bann hak, bann kiksoz ki neseser, li pa donn lor sa zanfan la, ki arive? Zanfan la, li, li pa gagn ar papa, ki li fer? Li pou al dimann avek mama. Li pa gagn avek mama, li al dimann avek dada, dadi, pa gagne, li pou al dimann dan klas ek so bann kamarad, li pa gagne, ki li fer? Sa fer li kokin. Savedir, la nou trouv seki nou apel sa rol paran la, kouma nou pou kapav gard sa zis milie la. Donk, pou grandi zanfan, se enn art an limem sa. Kot pou bizin aprann sa. Se pa enn zafer ki mo nek grandi mo zanfan koumsa, non. Pou bizin aprann. Donk, ki textbook ki nou ena, ki Allah Subhanahu wa Taala finn desann pou nou? Premie Koran, se hadith. E deziem hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Allah Taala dir dan Koran, "ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل." Dan sa Koran la, tou lexanp, enn zafer extraordiner, enn mirak de mirak sa. Seki Allah Taala dir koumsa, tou lexanp ki to panse nou met la. Al pans enn lexanp, enn sitiasion. Enn paran, li gagn problem ar tel zanfan, ena li dan Koran. Me sa ki arive, zordi nou finn kit Koran, nou kit so lansegnman. Nou pa lir li, nou pa met li an pratik, nou pa finn donn li valer. definitivman nou pou ramas problem. Mintnan, dan Koran, li ena boukou seki nou apel bann case study. Nou pe koz touzour paran-anfan, relasion paran-anfan. Donk, nou pou gagn, par exanp, premie, Adam alayhi salam. Li ti ena plizier bann zanfan. Me selman Koran mansionn de ladan, enn bon, enn move. Savedir, pourtan, Adam alayhi salam ti enn profet. Li ena bon zanfan, li finn gagn move zanfan. Nouh alayhi salam parey. Nouh alayhi salam, li ti enn profet. Dan so bann zanfan, ena enn ki Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, Allah finn nway li. Apre sa, parmi dan so zenerasion la mem, Allah Ta'ala dir dan Sourat Saffat, "Wa ja'alna dhurriyyatahu humul baqin." Allah Ta'ala dir koumsa, nou finn desann desandans insan net dan Nouh alayhi salam. Savedir nou tou nou finn desann, premie profet, Adam alayhi salam, deziem ankor, bann dimoun ki ti ena dan bato avek Nouh alayhi salam, ki zot zenerasion finn kontigne, se zis Nouh alayhi salam, so bann zanfan. Trwaziem, nou pou gagn, par exanp, Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam, li, so papa ti enn fabrikan idol. La, nou pou trouv boukou bann paran, kan paran la li fote, kan li pa finn asim so responsabilite, ki li fer? Li tir sa net lor so zepol, li pou met sa lor lanvironnman. Malgre ki lanvironnman ena enn sertenn linflians lor paran la, lor zanfan la. Lanvironnman ena enn linflians lor sa zanfan la. Me selman si mo finn prepar sa zanfan la bien, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, savedir li pou traver ninport ki lanvironnman ou met li, zanfan la li pa pou les malpropte so kor. Li pa pou les li inflianse par so lanvironnman, parski li fer, li finn et prepare. Donk, nou gagn lexanp la mem, nou gagn Ibrahim alayhi salam. Savedir li finn grandi, so papa ki ti ete? Fabrikan idol. Savedir kan nou dir li finn grandi dan leker shirk, dan leker koufr. Me selman, Allah Ta'ala finn swazir li enn profet, li pa finn ador idol zame. Sa enn. Nou gagn par exanp ankor parey, Mousa alayhi salam. Faraon, li finn grandi dan so lakaz, lakaz Faraon. Faraon ki ti pe dir li? Qala ana rabbukumul a'la, momem zot Rab pli ot ki ena. Me selman, malgre ki li finn grandi dan sa lanvironnman la, li pa finn inflianse, li pa finn rant dan shirk. Nou gagn, par exanp, ankor, parmi pli zoli konsey ki enn papa li kapav donn so zanfan, nou pou gagn Sourat Luqman. Savedir Luqman alayhi salam, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa ya'idhuhu. Kan Luqman alayhi salam, li pe koz avek so garson, li pe konsey li. E nou ena osi Yaqub alayhi salam. Yaqub alayhi salam, savedir li ti ena 12 garson, ladan, nou ena 10 ladan ki apepre finn konplote kont Youssouf alayhi salam. Savedir nou ena bann bon zanfan, nou ena bann move zanfan, tou bann zanfan la fer tawba apre 40 bann ane. Donk, parenting, se pa enn zafer ki li koumanse di zour o landime, se enn lavi net sa. Donk, Allah subhanahu wa ta'ala, dan sazes ki li ena, nou pou trouv ki premie karakteristik aster, antan ki enn paran, mwa, mo pou bizin ena pou ki mo zanfan, li vinn enn zanfan ki pie, seki nou dir enn zanfan saleh, enn tifi saleha. Donk, e malgre ninport ki kalite piete ki sa paran la finn atenn, still zanfan la li kapav vinn move. Parey kouma nou finn donn lexanp, bann profet ena posibilite la. Me selman, antan ki enn paran, ki bann zefor ki mo pou bizin ena, ki kan mo va prezant devan Allah subhanahu wa ta'ala, sa zanfan la, li kapav enn semin pou mo rant dan paradi, parey sa zanfan la, li kapav enn semin pou mo rant dan lanfer. Depan kouma mo finn amenn sa zanfan la. Depan kouma mo finn amenn sa zanfan la. Donk, premie kiksoz, premie karakteristik ki enn paran li pou bizin ena, se lapiete an limem. Savedir paran la limem, li bizin bon dimoun. Li bizin fer sink fwa swala, sa li pou ena enn lefe direk lor sa zanfan la. Nou gagn, Allah Ta'ala mansionn sa dan Soura Kahf. Allah Ta'ala dir, nou pou gagn, kot Mousa alayhi salam, li finn al dan enn sertenn landrwa, kan li finn ariv dan landrwa la, ti ena li avek Khidr, zot finn mont enn miray, kot sa miray la, li pe rod tonbe, li pe rod sede, pou al kraze, bann la ki zot finn fer, e dan sa landrwa la, zot pe dimann enn dimoun ospitalite, savedir ti pe manze, bwar avek enn plas pou reste pou kelke zour, apre sa, pou ale, bann dimoun finn fer, finn refiz pou donn zot ospitalite. Me malgre sa, Khidr, li finn fer li, li finn dres sa miray la. E Allah Ta'ala ki dir par devan, letan Khidr li explik Mousa alayhi salam kifer li finn fer sa aksion la, li dir, "Wa kana abuhuma saliha." Li dir, zot paran sete bann dimoun ki ete bann bon dimoun, bann dimoun ki pie. Savedir, mem paran la, li pa la. Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer? Allah Ta'ala pou get zanfan la li. Lexanp ankor, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn ne, li pa ti ena papa. La 6 an, so mama finn fer wafat. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala finn pran so sarz. Mintnan, konsernan wa kana abuhuma saliha, Ibn Kathir, kan li pe fer tafsir konsernan sa ayat Koran, ki li dir? Li dir, fihi dalilun ala anna ar-rajula as-saliha yuhfazu fi dhurriyyatihi wa tashmalu barakatu ibadatihi fi dunya wal akhirah. Ki li dir? Li dir ladan, dan sa zistwar la, ena enn prev ki lapiete, savedir enn dimoun kan li dan ibadat, Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv so zenerasion. E wa tashmalu barakatu ibadatihi, savedir sa ibadat ki li pou fer la, li pou ena enn lefe direk lor sa zanfan la, fid dunya wal akhirah. Ki li swa lor dunya, nimero 1, ek deziem, dan akhirat. Premie, lor dunya, ek deziem, dan akhirat. Mintnan, deziem aster. Sa premie, savedir nou dir, premie zafer ki paran la, li pou bizin ena, se ki li ena lapiete dan limem. Donk, enn zanfan, li, ena boukou bann letid ki bann oryantalis, zot pa finn pran Koran, zot pa finn pran hadith kom baz, me selman zot finn fer, zot fer bann letid lor zanfan. Dan bann letid ki zot finn fer, zot dir enn zanfan pran depi apartir li ne ziska 5 an, li fini fer apepre 80 poursan de so lavi. Savedir tou seki li ena pou aprann, tousala, se 80 poursan. Savedir tou seki reste pou li aprann, se zis 20 poursan mem. Li pou fer lekol primer, segonder, li pou ariv doktora, et cetera. E letan nou gete, nou trouve li vre. Kifer, nimero 1, nou pou trouv ki enn zanfan pran depi 0 a 5 an, li finn fini master enn langaz net. Si li ne dan Langleter, li finn fini koz angle. Si li ne dan Lasinn, li finn fini koz sinwa. Si li finn ne dan Larabi, li finn fini koz arab. E si li finn ne dan Moris, sa zanfan la, li, li finn fini aprann sa langaz la. Nou kapav dir preske langaz la net, sa enn. Deziem, letan nou get devlopman sa zanfan la an term fizik, nou trouve enn zanfan ziska laz 5 an, li finn fini depas 1 met, li. Zanfan la, li, apartir laz 5 an, li finn fini, fizikman, li finn fini depas 1 met. Ki kantite li pou grandi ziska li mor la? Li pa pou depas 1, li pou grandi mwins ki 1 met pandan tou long so lavi. Donk, so ledikasion parey, so lintelizans parey, tou so bann zafer la, sa zot kote siantifik. Mintnan, pran depi 1 an ziska 5 an, zanfan la, dan kisannla so lakaz li ete? So mama, so papa. Premie, premie, premie edikater pou sa zanfan la, so mama. Parski kifer, li pou pas boukou, boukou, boukou plis letan avek sa mama la. Mintnan, la, dan lakaz, pou sa zanfan la, li, so model, so mama, apre so papa. Tou, pou sa zanfan la, li, li enn inosan, li masoum. Allah Taala finn kre li tipti. Zanfan la, li enn extra gran obzervater, li tipti. Tou zafer ki pe pas otour li la, li pe obzerve. Sa enn. Deziem, se ki kan li pe get so mama, so papa, pou sa zanfan la, tou seki mama, papa pe fer la, pou li, dan so ekwasion, li bon la. Se enn bon zafer. Mintnan, enn zafer ki Allah Taala finn fasilite enn paran, ki boukou dimoun petet pa finn pran kont. Pli gran kiksoz Allah Taala finn fini integre dan sa zanfan la. Ki sa kiksoz la? Se iman. Allah Taala dir dan Soura 7, Soura Araf, ayat 172, "Wa idh akhadha rabbuka min bani Adama min zuhurihim dhurriyyatahum." Kan nou finn kre Adam alayhis salam, nou finn extrer depi Adam alayhis salam so prozenitir. Ki vedir prozenitir? Savedir tou so bann desandans, pran depi premie zenerasion, deziem zenerasion, li ale mem an lord ki pou ale ziska Qiyama. "Wa ashhadahum ala anfusihim", e nou finn fer zot temwagne kont zot mem, pran enn angazman avek Allah Subhanahu wa Taala. "Alastu bi rabbikum?" Allah Taala dir, "Eski se pa momem zot Rabb?" Savedir ti ena tou lakreasion devan Allah Subhanahu wa Taala. Bann la dir, "Qalu bala shahidna." Wi, o Allah, sertennman, nou temwagne, nou ateste ki tomem Bondie. E kan Allah Taala finn desann sa zanfan la lor later, Allah Taala finn integre iman dan li. Allah Taala finn integre iman dan sa zanfan la. Nou gagn hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul dir, "Ma min mawloudin yuladu ala fitra." Napa ena okenn zanfan exsepte li finn ne avek fitra. Fitra ki vedir enn iman ki deza integre dan sa zanfan la. "Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Me selman so papa ki fer, so bann paran, si li ne dan enn lakaz kretien, bann la konverti li vinn kretien. Si li ne dan enn lakaz zwif, bann la konverti li vinn zwif. E si li finn ne dan enn lakaz enn majous, savedir enn adorater dife, alor bann la ki zot fer, bann la zot konverti. Me sinon, sa zanfan la konpran bien aster. Se, kouma dir, Allah Subhanahu wa Taala finn fini plant enn lagrin pou nou. Lagrin la kan li pouse, tou pie kan li pouse, li pous drwat, li napa okenn pie ki koumanse kan li sorti, li pous traver. Kan pie la li koumans sorti, sa premie sorti, li sorti fey la, li pous drwat. Apre, petet li kapav vinn traver. Me selman, sa paran la, li, savedir kan li finn fini pouse, la li dan responsabilite paran la. Sa enn. Deziem zafer, enn lot lexanp ankor, sa zanfan la, li, li parey kouma enn bato sa. Savedir, mazinn enn bato, li pe kit por, li pe ale. Paran la, li bizin gete li avek ki li pou al ekip sa zanfan la. Nou pou trouv ki nou pe rod dir par la. Zanfan la, kan li tipti, kan li finn fek ne, 100% kontrol anba so paran. Paran la gete ki li pou donn zanfan la pou bwar, ki dile li pou donn li, kot ki dokter si li pou amenn li, zanfan la pa pou kapav dir nanye. Kifer? Li pa pou koze, li pa pou koz nanye. Me sa mem zanfan, kan li koumans vinn enn tigit gran, nou trouv depi tipti, li koumans orgey paran la, li pa kapav dir paran la, sa li pa li. Tipti, 2 an, 3 an, 4 an. Nou pou trouve parfwa li koumans vinn posesif tou, nou trouv li. Par exanp, si ena so bann ti kouzin, ti kouzinn, sa la ki vinn kot li, li dir, "Sa mo zouzou sa." Donk, la, sa zanfan la, aster li, li pou ale, li. Savedir, pli li pe grandi, li pou koumans detase avek paran la, ziska kan li vinn gran, parey kouma paran nou, nou finn detase avek nou paran. Savedir, madam, aster la, sa grandi la, so pa pou ena kontrol lor nou. Parey, sa zanfan la osi parey. Savedir, paran la, li pou bizin fini dres sa zanfan la tan ki li anba so kontrol. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mintnan, mwa, antan ki paran, kouma mo pou evalie momem? Eski mo pe grandi zanfan la bien, mo pe bien amenn li, mo pe amenn li lor bon bor, et cetera. Donk, premie zafer, mo poz mwa enn kestion, eski mo enn bon paran? Deziem, eski mo pe bien amenn zanfan la? Trwaziem, eski antan ki enn paran, mo'nn pase ladan ouswa mo finn feb? Katriem, nou pou trouve ena boukou bann paran, kouma dir, zot finn lav lame avek zot zanfan la, zot kit li dan lekol, zot kit li dan leson, zot les zanfan la grandi kouma li pe ale, savedir, kouma dir, kot divan pou zanfan la amenn li, zot dir, bon, sa, kan gete, ou nepli kapav avek li. E dernie, kouma nou pou evalie nou aster antan ki enn paran? Donk, premie, se ki tou kiksoz, zanfan la, li baz, si nou koz parenting, nou rezim parenting dan enn sel mo, se lekout. Donn zanfan la latansion, ekout zanfan la, se tou. Nou get enn kou, nou trouv ki Allah subhanahu wa ta'ala, fason li kree insan aster, li finn donn nou enn nene, enn labous, me selman li finn donn nou de zorey avek de lizie. Nou pou trouv ki, siantifikman, kouma zot fer zot bann case study touzour, enn zanfan li, mem enn gran dimoun, li pou servi touletan so zorey. Konbien fwa? Trwa fwa plis ki so lizie. Dayer, nou pran enn zanfan depi li finn al lekol, li'nn grandi, li finn fer 3 an apepre maternel, li finn fer apepre 6 an primer, li finn fer apepre 7 an segonder, si li finn fer enn degre, li finn fer 3 a 4 bann lane, li pou fer enn master 2 an, 3 an, li fer enn PhD, savedir apepre lamwatie lavi zanfan la finn ale, 30 an. Zanfan la finn fer, finn aprann. Tou seki li finn, bann kominikasion, bann mesaz, bann kiksoz ki li finn ekoute, so ledikasion, li vinn par zorey. E enn lot zafer extraordiner ankor, konsernan zorey, premie organn ki koumans fonksione, parmi bann premie organn ki koumans fonksione avek enn zanfan, depi dan vant so mama, so zorey finn koumans devlope, finn koumans, ena bann sertin kiksoz ki koumans tande dan matrix, dan vant so mama. Savedir, Allah subhanahu wa ta'ala finn, li pa finn met sa organn la pou nanye. Mintnan, kan nou pe koz enn zanfan aster, sa zanfan la li, kan li pe grandi aster, nou ena seki nou apel maratib as-sama. Savedir, ena bann savan, zot finn koz konsernan trwa nivo ekoute, trwa nivo tande. Donk, premie, se nou dir as-sama. Sama ki vedir tande. Sama vedir tande. Sa tande, mo pe pase, mo tann bann la pe koze, pe kriye, et cetera. Mo pa finn donn okenn latansion. Enn bann son ki finn travers par mo zorey koumsa. Sa enn. Donk, nou ena bann paran ki koumsa, li sorti travay, li fatige, e pa bien, bon, zanfan la pou koze, se pou dir li la, li fatige la, li pe bizin enn repo. Donk, la, nou pou konprann sa, enn paran ki finn al travay, kan li pe retourn lakaz, li ena, savedir kan li ti travay, ti ena obligasion travay lor li. La, kan li finn vinn lakaz, ena obligasion paran lor li. Savedir so travay pankor fini. Li ena so travay anver so madam, so travay anver so zanfan, se so bann responsabilite. Kot fode pa ki sa paran la, li tourn ledo avek sa. Ekoute, nou finn donn latansion. Trwaziem ki nou ena, seki nou apel al-insaf. E sa trwaziem la osi, Allah Taala mansionn dan Koran, Allah Taala dir, "Wa idha quri'a al-Qur'an", kan Koran pe lir, fa ansitu. Ansitu ki vedir aster? Mo, nou pe ekoute, mo donn li latansion. Trwaziem, se mo reazir, mo pran bann desizion ki bizin, ki apropriye. Savedir, enn paran pou so zanfan, se parey, ninport ki sa informasion ki sa zanfan la li pe donn twa, seki to pou bizin, premie, donn sa zanfan la asize, ekout li. Donk, dan Moris, nou ankor dir, nou ankor kapav ena enn zoli formil pou sa, seki toulezour avan magrib, petet pa tou lakaz, me boukou dan lakaz ankor ena li, nou asize atab, mama, papa, bann zanfan. Sa ler la ki arive, nou ena dialog. Fodre ki sa zanfan la, fodre pa li per pou li koz avek so paran, pou li demann li ninport kwa, ouswa ki swa enn konsey, ki swa li pe demann li kiksoz ki li pou bizin, li bizin santi li alez avek so mama, so papa. Fodre pa ki zanfan la li pa santi li alez ditou. Me selman, alez avek enn respe, fodre pa ki anmemtan li mank respe so mama, so papa, sa non. Li bizin santi li alez. Mintnan, kouma nou pou evalie nou lor sa kiksoz la? Se pa, si sakenn pou poz kestion, nou reponn noumem, kikfwa sakenn pou dir, "Wi, mo enn bon paran." Me se mo bizin dimann sa zanfan la. Mo explik li ki ete, premie, sama, deziem, istima, trwaziem, insaf. Mo dir sa zanfan la, kouma to evalie mwa lor la, antan ki mo to papa, antan ki mo to mama, kouma to evalie mwa lor la? Zanfan la ki pou donn repons la, aster. Nou pou trouv boukou bann zanfan ki tom dan labok, ki finn tom dan bann fleo sosial. Kan nou pena bann social worker ki travay avek zot, bann psikolog, bann la pou dimann zot koumsa, be, kouma to tom ladan? Zot kone ki bann la pou dir? Laplipar repons ki ete, mo mama, mo papa pa ti ekout mwa. Zot pa gagn letan pou ekout mwa. Finalman, kan li, zanfan la, parfwa li ena enn problem li. Kan li koz avek so mama, li koz avek so papa, si bann la pena letan pou ekout li, li pou bizin rezoud so problem, sa zanfan la, li. Avek ki sa li pou ale? Avek kamarad. Kamarad ki kalite konsey pou donn li? Eski li donn li mem kalite konsey ki paran? Kouma sa bann la pena lexperyans lavi, zot paran finn travers sa. Donk, sa paran li, li pou bizin donn sa zanfan la, sa lavan, enn zafer ki extra, extra, extra inportan. Nou pou trouv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zafer extraordiner dan lavi Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lavi net, li gagn letan pou donn latansion so fami, so madam. Ti ena bann zanfan, parfwa zot ti anvi koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul trouv letan pou donn zot latansion. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ti ena bann vie dimoun, bann vie madam, bann vie misie. Rasoul gagn letan pou ekout zot, pou donn zot latansion. Enn fou vinn get Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallam arete donn li latansion. Enn fou. Nou pou gagn, Rasoul sallam mem, kouma nou ena, par exanp, mansionn dan soura Jinn, dan lezot soura, Rasoul sallam mem avek bann jinn, zot ti vini, zot ti ena kiksoz, zot vinn koz avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, Rasoul sallam donn li latansion. Ti ena enn samo ti pe fer move. Rasoul sallam gagn lokazion pou ale, enn propriyeter vinn fer konplint avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dir koumsa, mo zanimo pa pe ekout mwa, et cetera. Rasoul sallam finn ekout samo la, samo la dir li koumsa, li fer mwa travay plis, li pa donn mwa manze, pa donn mwa bwar. Rasoul sallam finn ekout zot. Sa profet sa. Li finn donn zot zot hak, zot di. Sa zanfan la si li ena enn hak lor sa paran la. E kouma mem kiksoz, premie kiksoz ki enn paran li pou bizin instor dan sa zanfan la, se iman. Nou gagn Luqman ki dir, "Wa idh qala Luqman libnihi wa huwa ya'idhuhu." Li pe konsey. Mintnan, nou get sa zanfan la. Zanfan la, li enn gran obzervater, li malin, li pa pran zanfan la pou inbesil, pou kouyon. Nou pou trouv enn zanfan, li, kan li la pou dimann so paran enn kiksoz, ki li fer? Li pou veye. Zordi tou papa korek, papa mood bon, papa pe koze, pe riye, kan li ariv kaz, dimann li kiksoz. Parey, sa zanfan la, se parey. So mood toulezour, li pa parey, li. Parey kouma ou, parfwa ou gagn problem dan travay, li kapav gagn problem dan lekol, kamarad, li kapav gagn problem avek profeser, et cetera, et cetera. Antan ki enn paran, li, kan li pou get latitid so zanfan la, li pou fini konn, parski li finn grandi zanfan la depi tipti. Parey, kan ou ena pou konsey sa zanfan la, nou trouv sa. Kan Luqman pe konsey, li finn vey so ler li. Li get enn kout kot ler sa zanfan la so mood bon. Sa ler la, sa zanfan la, li ena latansion pou donn papa la. Li ena seki nou apel reseptivite. Savedir paran la, si li bizin vey sa ler la. Parey kouma zanfan la, li vey ler la pou papa la. Kan li ena pou dimann papa la kiksoz, parski li kone, kan so mood bon, li pou gagn kiksoz, li kone kouma pou tir avek so papa. Parey, nou osi parey, kan nou ena pou pas enn mesaz pou zanfan la mem sa. Mo pou bizin gagn saler la, kot zanfan la, li so mood, li korek. Koumsa mo donn li sa. Donk, ki li dir li, la tushrik billah. Premie zafer, sa iman ki Allah Taala finn plante dan sa zanfan la, ki nou bizin fer, nou bizin aroz sa iman la, aster, grandi sa pie la. Grandi sa zanfan la avek iman. La tushrik billah. Napa zame fer shirk avek Allah subhanahu wa taala. Inna shirka la zulmun azim. Shirk, se enn gran ditor ki to pou fer. Donk, koumsa mem, enn lot zafer ki bien inportan, ena boukou kiksoz. Paret ki ena boukou, boukou bann liv ki finn ekrir par bann savan la. Dimoun ki va dir, ena finn tradir an angle tou. Dimoun ki va dir bann paran, zot ale, zot gagn rekour a sa bann liv la. Donk, enn lot kiksoz ki extra inportan, se ki mo bizin kone kisannla mo zanfan pe frekante. Rasul dir koumsa, "Al-mar'u khalilihi, idha arada ahadakumul mawta, falyanzur man yukhaliluhu." Enn zanfan, kouma ou kone enn bon zanfan ouswa enn move zanfan, get so frekante. E bann zanfan zordi, zot enn gran, gran akter, savedir lakaz, zot ena enn rol, zot enn akter dan lakaz, lekol, zot enn deziem akter, lospital, zot enn trwaziem akter. Li bon ki vedir paran la, li bizin kone so zanfan ki pe fer. Parfwa mem li al dan lekol, li demann profeser. E si enn paran, li deza fer sa, souvan, on va dir, kan li bizin, li al dan lekol, omwin premie term, li al enn fwa, deziem term, li al omwin enn kout, dizon, li al dan enn lane, li al zis omwin trwa fwa. Zanfan la, li kone paran la pe swiv li. Me selman, si paran la, li pa gagn, li dir koumsa, li pa gagn letan, li pa gagn letan donn latansion, sa bann zafer la, be finalman, ki arive, zanfan dir, "Be mo paran, li pa kapav reste avek mwa, li." Savedir, li finn kone kouma dir pou li, laport la finn ouver devan li. Li kone li pou kapav fer seki li anvi. Li kone paran la pa pou konn nanye. Me tandis si so paran vinn lekol, li pou kone li profeser, ena profeser ki pou dir li. Zanfan la, li pou pran enn tipe plis prekosion konsernan so akhlaq. Malgre ki li pa 100%, li sir. Nou demann Allah subhanahu wa taala dwa ki li protez nou bann zanfan. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أجرنا من النار. اللهم يسر لنا أمورنا. اللهم أرنا الأشياء كما هي. اللهم اهدنا صراطك المستقيم. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين. اللهم أصلح شباب الإسلام والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى